Wel, helo a chroeso i noedfa ni eto ym Mheniwel, fel chi'n sylwi, i ni mewn lleoliad gwahanol, i ni nôl yn y capel o'r wythnos yma ymlaen, yn recordio o leia. I ni'n edrych ymlaen at yr amser pan fyddwn ni'n gallu dod yn ôl at ein gilydd, y sil cyntaf yna byddwn ni'n gallu mwynhau cymdeithas gyda'n gilydd, addoli yn yr un lle gyda'n gilydd. Ond i ni'n diolch i'r arglwydd am ei ras, i bod e'n caniatáu i ni addoli fel hyn. Yr wythnos yma, i ni'n dod eto o gwmpas y gair, i ni'n dod i addoli gyda'n gilydd, ac i ni'n mynd i addoli trwy, yn gyntaf te, i ni'n mynd i ganu emyn gyda'n gilydd, a dyma yr emyn gyntaf te. Dy hun, mae'n gobaith i, efyn fel ein i'n erth am can, mewn stormydd llym a sychder blin, fan ddiffyn y diwen y tan, a'r eithro gariad heddwch gwi, sy'n lleddu fo mewn brwydrau hi. Saf af yn byth yng nghariad Cris. Yng Nghrist dy hun, fe wisgodd gnawd, Duw dod yn atgas gan y byd, cyflawnder nef oedd yma'n lawd, cyfiawnder fyw a chariad dri, fe hoelwyd holl wrth refel dyn, wrth groes bren yn ei gorff ein hun, yr iawn difau dros bechod i'w, yma trwy heiddiant Cris rwy'n byw. Y bydd, claddwyd y gwir, golyn i'r byd mewn bedrod di. Ffwydodd o'r bydd, daeth gwawdydd glir, ar atgyfodiad Iesu Cri. A'i gonquest ef yw'n honquest i, rwy'n heiddoi Cris, mae'n heiddoi mi, nid oes gan trwy ei werth fawr waith. Nid ofna fwy, na marw mwy, Cris dorodd a fael fangau tlawd, yn medliad hyd fy mydd, Iesu arglwydd fy yn canllwyd dyn, rwy'n gadarn ynddo ef ei hun, o bydd ymhoes, ebys y daw, saf af am bydd trwy allu Cris, cyfder yn canllwyd dyn, rwy'n gadarn ynddo ef ei hun, o bydd ymhoes, ebys y daw, saf af am byth trwy allu Cris. Wel, mae ein darlleniad ni heddiw yn dod o Salm 108. A ni'n mynd i ddarllen Salm 108. Os oes Beibl gyda chi, plis trowch gyda fi i Salm 108. Y mae fy nghalon yn gadarn o Dduw, fe ganaf a rhoi mawl. Deffro fy enaid.
Deffro di nabl a thelyn. Fe ddeffroaf ar doriad gwawr. Rhof ddiolch i ti o arglwydd ymysg y bobloedd a chanmolaf di ymysg y cenhedloedd. Oherwydd y mae dy gariad yn ymestyn hyd y nefoedd a thwirionedd hyd y cymylau. Dyrchafan uwch na'r nefoedd o ddiw a bydded dy ogoniant dros yr holl ddeiar mwyn gwaredu dy anwyliaid, achub a ddehelaw ac ateb ni. Llefarodd Dyw yn ei gysygyr, yr wyf yn gorfoleddu wrth rannu Sychem, a mesur dyffryn Succoth yn rhannau. Eiddo fi yw Gilead a Manasse, Ephraim yw fy helm, a Juda yw fy nhirnwialen, Moab yw fy nisgl ymolchi, ac at Edom y taflaf fy esgyd, ac yn erbyn Philistia y gorfoleddaf. Pwy am dŵg i'r ddinas geirog? Pwy am harwain i Edom? Onid ti o Dduw? I ti'n gwrthod a pheidio a mynd allan gyda'n byddinoedd. Rhoi ni gymorth rhag y gelyn, oherwydd ofer yw ymwared dynol. Gyda Dyw fewn o'r hydy, ef fydd yn sathru ein gelynion. Amen. Wel, i ni nawr yn mynd i dreulio amser mewn gweddi gyda'n gilydd. Newn ni weddio. Ein arglwydd am Dyw, dyn ni'n diolch i ti am y fraint o gael bod unwaith eto yn dy gwmni di, o gael dy addoli di arglwydd am dy fod ti yn deilwng o bob mawl, o bob clod. Arglwydd i ni'n gweddio y bydd ein bywyd ni yn destun mawl ac addoliad i ti. I ni'n gweddio arglwydd wrth i ni dy geisio di heddiw eto y byddi di yn derbyn ein clod ni, yn derbyn ein mawl ni. Arglwydd i ni'n diolch i ti ein bod ni yn cael dy addoli di. Arglwydd i ni'n diolch i ti am agor ein llyged ni i'r un wyt ti, i dy fawredd di, i dy ogoniant di, dy brydferthwch di arglwydd. Ac i ni'n gweddio unwaith eto y byddi di yn dangos dy hunan i lawer mwy yn enwedig yn ystod y cyfnod yma, lle mae marwolaeth o bosib wedi dod yn fwy real i sawl un, a breider bywyd wedi dod yn fwy real i sawl un. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti, ein bod ni'n gallu dod felly ger dy fron di, fel un sydd yn dduw mawr gogoneddus, holl bwerus, holl wybodus, holl presennol, ac eto yn dad, ac eto yn un sydd wedi ein mabwysiadu ni, i fod yn blant i ti. O arglwydd ein Dyw ni, dyn ni'n diolch i ti am y fath fraint o gael dadnabod i. Arglwydd Dduw, ni'n gweddio sgweli di'n dda i ti unwaith eto i fabwysiadu rhagor. Arglwydd, i nhw gael dod yn rhan o dy deulu di. Ond arglwydd atgoffa ni ar adegau lle falle ni'n yn teimlo'n bell i ffwrdd arglwydd, yn teimlo'n unig, atgoffa ni arglwydd. Dy fod ti yn dad tragwyddol. Dy fod ti yn un sydd yn ein cynnal ni, yn dyfreichiau di, ac yn ein gwarchod ni o dan dy aden di arglwydd. Mor aml i ni yn ofni, yn cwmpo arglwydd, yn llithro yn ein pechod ni. Ond arglwydd yn ein gwendid ni, cynnal ni, bydd yn bopeth i ni, yn gryfder, yn graig, yn gair o'r hamgylch ni, o sgweli di'n dda. Arglwydd, i ni eto yn cyflwyno ein hunain i ti, ein eglwys i ti, ac yr eglwys fyd eang arglwydd. Ac arglwydd yn gweddio o sgweli di'n dda eto, gwna ni'n debycach i'r arglwydd Iesu o sgweli di'n dda. Perfeithia ni arglwydd. Ni'n gweddio a byddwn ni'n dod yn ardd ffrwythlon a bendigedig a ffrydferth arglwydd gogoniant i denw di. Felly arglwydd gweithio yno ni a thrwom ni o sgweli di'n dda. I ni'n diolch arglwydd fod ti'n ymwybodol iawn o'n gwendidau ni, arglwydd yn gwybod am ein pechod ni, arglwydd yn gwybod am y cyfan amdano ni. Ac eto, ti'n dymuno ein bendithio ni, ein maddau ni arglwydd, a hyd yn oed ein defnyddio ni. Felly arglwydd ni'n cyflwyno'n hunain i ti ac yn gweddio arglwydd defnyddio ni o sgweli di'n dda. A ni'n gweddio yr un peth am yr eglwys fyd eang. Defnyddio ni arglwydd fel llester i'r efengil ac i ddod â clod a mawl i dy enw di o sgweli di'n dda. Arglwydd, i ni'n diolch yn fwy na dim am yr arglwydd Iesu.
I ni'n diolch am dy unig anedig fab sydd wedi dod i'n hachub ni, oddi wrth ein pechodau ni. Arglwydd ni'n gweddio os gweli di'n dda eto i ti beidio gadael i ni anghofio yr efengil yma, ein cariad cyntaf ni, y cariad cynnar yna. Arglwydd gad i ni bob bore yn atgoffa'n hunain o'r efengil, o waith yr arglwydd Iesu yn ein bywyd ni, y gwaith o ras mae wedi'i wneud. Am bod ni trwy ffydd yn gallu dod a profi bywyd yn ei holl gyflawnder, a bywyd o gyfiawnder, bod yn gyfiawn ger dyfrodi, oherwydd yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi'i wneud yno ni. Felly arglwydd, unwaith eto, i ni'n diolch i ti am yr efengil, i ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu, mor brydferth yw ei berson a'i waithau. Arglwydd, gad i ni gael golwg unwaith eto o'i brydferthwch o'i sancteiddrwydd ac arglwydd i fod eisiau syrthio ar ein gliniau a rhoi mawl i'w enw fe arglwydd. Derbyn felly ein diolch ni, derbyn ein mawl ni arglwydd, derbyn ein addoliad ni, ein bywydau ni, i ni'n ildio'r cyfan i ti, gogoniant a mawl i dy enw mawr di. Amen. Wel, heddiw mae Sam o'n eglwys ni, Sam Edwards, un o'r diaconiaid sydd yma ac aelod ers tipyn o flynyddoedd bellach, yn mynd i bregethu ni. A mae'r bregaeth ar sail y darlleniad Salm 108. Bore da, mae'n neis cael cyfle unwaith eto i rhannu gair Duw gyda chi. Mae Duw wedi rhoi y salm yma ar fy nghalon drwy gydol amser y lockdown a mae'n rhywbeth hoffwn i rannu gyda chi heddiw. So, Salm 108, a tro cyntaf mi ddarllen hwn yn ddiweddar. O'n i'n cymryd yn ganiataol, mae salm yn clodfori Duw o da. Falle fel un o salmau yn y deml. Nes i'n sylwi o gwbl nath o gymryd cwpl o weithiau a deud y gwir i fi sylwi na bod y salm yma wedi sgrifennu mewn cyfnod anodd iawn i Dafydd. Mae'n deud wrthyn ni yn adnod 5 a 6, Dyrchafan uwch na'r nefoedd o Dduw, a bydde dy ogoniant dros yr holl ddeiar, mwyn gwaredu dy anwyliad, achub a ddeheulaw ac ateb ni. I Dafydd, mae'r sefyllfa mae o'n ansicr. Mae ganddo frwydr yn dod ar y gorwel. Yn aml yng nghyfnod hyn, roedd yr awduron y Beibl yn defnyddio Edom fel stand-in, fel cynrychiolydd ar gyfer unrhyw un o elynion Israel. A dyma pwy mae Dafydd yn cyfeirio at yn fan hyn. Ond i ni, mae sawl sefyllfa yn gallu gwneud ni yn ansicr, yn debyg i sut mae Dafydd yn teimlo. Yn enwedig eleni yn y tymor, dyn ni'n byw drwyddi ar y funud, gyda'r feirws a popeth arall gwallgo dyn ni'n mynd trwyddi ar y funud. Be dyn ni'n neud felly? Wel, byddwn ni'n edrych ar 3 pheth mae Dafydd yn gwneud yn y salm yma mwyn cael ei hun drwy'r sefyllfa. Yn gyntaf, mae'n siarad gyda'i hun. Yn ail, mae'n adrodd geiriau Duw yn ôl iddo. Ac yn drydydd, mae'n atgoffau hun o addewidion Duw tuag ato. Felly'n gyntaf, siarad gyda hun. Maen nhw'n dweud i chi, na'r arwydd cyntaf bod chi'n mynd yn wallgo, neu the first sign of madness, yw hairy palms. Yr ail arwydd wedyn yw siarad gyda ti dy hun. A'r trydydd wedyn yw chwilio am flew ar gledr dy ddwylo, chwilio am dy hairy palms. Ond na ddim gofyn i chi sawl person nath chwilio yn ystod hynny. Ond dwi'n siŵr, dwi ddim yn siŵr faint dwi a fy nwylo blewog i yn cytuno gyda hynny. Yn enwedig wrth edrych ar beth mae Dafydd yn gwneud fan hyn. Mae o'n siarad gyda fo'i hun. Nid cael sgwrs, ond mae o'n annog ei hun. A mae hyn yn rhywbeth doeth iawn i wneud, dwi'n siŵr. Ddim yn arwydd o fynd yn wallgo o gwbl. Wel, ers i bopeth mynd yn wallgo gyda'r feirws, ers ni mynd i mewn i'r cyfnod y lockdown hyn, dwi wedi dechrau rhedeg eto. Wel, dwi'n yn siŵr os yna eto yw'r gair cywir, dwi erioed wedi bod yn un i redeg go iawn. Ond mae yna adegau'n dod o pan dwi yn mynd am jog. Dwi'n dechrau siarad gyda fi fy hun. Pan dwi hanner ffordd i fyny'r all serth yna. Neu yn ceisio curo'r cloc i gyrraedd adre ar amser penodol. Neu pan dwi'n teimlo bod fy nghoesau yn dechrau llusgo.
Dyma pryd dwi'n dechrau siarad gyda fi fy hun. Dim sgwrsio nôl ymlaen, ond siarad anogaeth i fi fy hun. Go on, dim lot bellach i fynd. 10 eiliad bach arall. Cofia am y diodoer sydd yn y ffridge pan ti'n cyrraedd nôl. Siarad anogaeth i fi fy hun. I atgoffa fi o be dwi'n wybod yn barod, mwyn iddo gael effaith arno fi ydw i. Ac os edrychwn ni ar y cwpl o adnodau cyntaf, dyma dyn ni'n gweld Dafydd yn ei wneud. Mae'n dweud wrth ei enaid i ddeffro, digon o gysgu a llusgo traed. Mae'n atgoffa ei hun fod ei galon yn gadarn a bydd o ddim yn methu. Mae'n gwneud hyn oherwydd fod cariad yr arglwydd yn ymestyn hyd y nefoedd. Mae o'n hollol sicr o hyn. Ond efallai, ei fod angen i atgoffa mwyn cyrraedd top yr allt, neu wthio i barhau ychydig yn hirach. Dyn ni'n gweld enghreifftiau eraill o'r math hyn o siarad gyda dy hun yn dod yn Salm 103. Molar io'r fy enaid i. Mae'n siarad wrth ei enaid. Mola yr arglwydd. Ac yn Salm 42, disgwyliaf wrth yr arglwydd, oherwydd eto molianna fef, fy ngwaredydd am Duw. Mae'n annog ei hun i aros yn hirach, atgoffa fo i wthio ymlaen. Ac yn Salm 103, mae'n dweud wrth ei hun beth mae o yn ei wneud ar y foment honno, y rwyf yn codi fy llygaid ata ti. Mae Dafydd am i'w enaid a'i gorff i fyddhau i wneud yr hyn sydd yn iawn. Just fel mae'r temptasiwn gen i fi i stopio a cherdded y canllath diwethaf i fyny'r bryn. Mae'r temptasiwn ar Dafydd i bwyso arno fo ei hun. Yn ddiweddar, dwi wedi bod yn darllen trwy llyfr Ail Chronicle. Mae yna enghreifftiau o frenhinoedd sydd yn ffyddlon i'r arglwydd ac eraill sydd yn methu. Mae enghraifft Jehoshaphat yn pennod 12 yn un diddorol iawn. Mae Edom yn casglu byddin yn erbyn Juda. A mae brenin Jehoshaphat yn galw ar ei bobl i gasglu yn Jerusalem a gweddio i'r arglwydd ei achub. Mae'n gorfod casglu ei bobl o'r draws wlad i gyd ynghyd. Rhai milltiroedd maith i ffwrdd, siwrne o sawl diwrnod dwi'n siŵr. Yn hyn i gyd, gallwch chi ddychmygu temptasiwn i lithro a ceisio ffordd allan o'r frwydr. Yn hytrach na hyn, mae Jehoshaphat a'i ffydd yn aros yn gadarn yn Dduw. Mae'n aros yn gweddio ac yn galw i Dduw ateb ac i achub nhw. A mae Dduw yn ac yn gwneud mewn ffordd gwirthio. Ond yn y bennod nesaf wedyn, mae hanes byddin arall yn dod yn erbyn union yr un brenin. Ond yn lle mynd trwy'r cyfnod o weddio a ceisio'r arglwydd a cnoi ei wynedd a dibynnu a disgwyl, mae Jehoshaphat yn cymryd y ffordd hawdd allan. Mae yn mynd i trysordi y deml ac yn rhoi'r arian i gyd o fanna i'r Assyried i'w amddiffyn. Ac am hyn mae Jehoshaphat yn derbyn cerydd gan yr arglwydd a chosb ganddo. Nid chwarae bach felly yw'r hyn mae Dafydd yn gwneud fan hyn. Mae'n cryfhau ei hun drwy siarad wrtho ei hun, i godi ei hun i fyny, fel na fyddo yn strthio fel bydd ei ddisgynydd Jehoshaphat yn gwneud. Edrychwch eto ar y geiriau, y mae fy nghalon yn gadarn o Dduw. Dychmygwch y sefyllfa mae'n wynebu wrth ddweud hyn. Byddin gelynieithus yn curo ar y drws, a thynged miloedd o bobl yn pwyso ar ei benderfyniad fel y brenin. Mae rhaid bod o wedi bod mewn ychydig o drafferth, ychydig o turmoil emotional fel ydych chi'n dweud. A pob peth yn pwyso arno fo. Ond di e ddim cweit yn wir. Nid tynnu fo'i hun a'r deyrnas i gyd i fyny ar ei gryfder meddyliol maen nhw. Dyn nhw ddim yn dibynnu ar Dafydd fel petai. Nid dyma yw'r ffydd dyn ni'n gweld yn y Beibl. Nid palu yn ddyfnach i ryw ffynhonell o gryfder tu fewn i ni dyn ni'n gweld. Ond yn hytrach, pobl yn troi ac yn atgoffa eu hunain o'r ffynhonell diben draw sydd i gael yn yr arglwydd. Mae'r arglwydd Iesu yn un hael, yn gariadus, yn un graslon.
Dydy achubiaeth neb erioed wedi dibynnu ar na nhw ei hun. Dyma dyn ni'n gweld trwy gydol y Beibl, fod pwyso ar gallu unigolion, a gallu pobl eraill, a gallu hyd yn oed pethau eraill. Mae hwn yn mynd i fethu 100 gwaith allan o gant. Does dim byd a all ddal pwysau'r perffeithrwydd yna i gael ar y ddaear hon. Dyma pam ddaeth yr arglwydd Iesu. I farw ar y groes dros pechaduriaid, dros y rai oedd yn rhy wan i godi ei hunain i fyny, dros y rai oedd yn y bydredd a'r baw, yn sownd yn ei pechodau, yn anabal i lanhau ei hun. Dyna ni, pob person. Does neb tu allan i'r sgôp yna. Does na neb yn abl i godi ei hunain i fyny. Y prawf o cariad Duw tuag ato ni yw bod Crist wedi marw ar y groes pan oeddwn ni dal yn bechaduriaid. Mae o'n marw fel bod bywyd i ni. Mae o'n cymryd y gosb mwyn i ni gael derbyn y wobr. Da ni'n cael ein mabwysiadu yn blant iddo, yn unig drwy dderbyn trwy ffydd. Nath Duw achub Juda i gyd a rhag byddin Edom yng nghyfnod Jehoshaphat. Doedd dim rhaid i Juda na Jehoshaphat godi bys. I gyd oedd rhaid iddyn nhw'n wneud oedd ymddiried yn Nuw, a bydd o'n ei cadw nhw, a bydd o'n gwneud hynny bob tro. Mae'r sawl sy'n galw ar enw yr arglwydd yn cael ei achub. Dyma mae Dafydd yn gwneud yn fan hyn. Mae'n siarad gyda fo'i hun, nid i ddeud, go on, ti'n ddigon da i wneud hyn. Just dal ati, dal i fynd, mae gen ti hwn. Na, be mae'n wneud ydy atgoffau hun. Does gen ti ddim hon, Dafydd. Dwi ti ddim digon cry i gynnal y wlad hon. Rwy ti angen yr arglwydd. Pwysau arno fo yn llwyr. Dyma sut mae Dafydd, y peth cyntaf mae o'n gwneud i gael trwy'r cyfnod anodd hyn. Yn ail felly, mae'n adrodd geiriau Duw yn ôl iddo fo, yn ôl i'r arglwydd. Dyma sut dyn ni'n gweddio. Da ni wedi gweld sut mae'n cryfhau ei hun drwy atgoffa ei hun o ffyddlondeb a chariad Duw. Mae'n annog ei hun i barhau drwy siarad gyda hun. Ond mae'r modd mae'n gwneud hyn yn un hyfryd. Pan o'n i'n coleg, roedd yna system o'r enw Turn It In. Ac yma oedd rhaid i ni osod, dyma'r ffordd o'n i'n rhoi ein aseiniadau ni i fewn. Byddai'r cyfrifiadur yn edrych ar y gwaith yn sganio fo'i gyd, a wedyn yn cymharu fo'n erbyn bas data o waith, pob darn o waith arall oedd wedi rhoi'r brifysgol, a phob gwaith oedd wedi gyhoeddi oedd ganddyn nhw y gallu edrych arna hefyd. A bydden nhw'n cymharu dy waith di gyda'r gweithiau eraill hyn. Ac roedd unrhyw, roedd yn bosib cael sgôr pa mor debyg oedd o. Ac roedd sgôr o 10% yn debyg i gwaith rhywun arall i fyny at 20% yn dderbyniol. Oedden nhw'n meddwl falle bod ti'n defnyddio rhyw ddyfyniadau neu strwythyr geiriau tebyg i rhywun arall. Bydde Dafydd ddim wedi gallu rhoi ei salm yma fewn drwy Turn It In o gwbl. Bydde fo wedi methu yn llwyr. Mae'r 5 adnod cyntaf wedi ei ddwyn o Salm 57, a wedyn gweddill y Salm yn dod o Salm 60. Dio heb hyd yn oed wneud ymdrech fawr i guddio'r ffaith yma. Os agorwch i'ch Beibl, mae'n debyg bod nhw yn gwynebu ei gilydd ar draws y dudalen. Mae be mae Dafydd yn gwneud yn fan hyn, yn hytrach na twyllo ar ei aseiniadau. Mae'n gwneud rhywbeth dylwn ni geisio efelychu, dwi'n siŵr. Mae'n defnyddio gair Duw ei hun mwyn cyfleu'r hyn mae'n ei deimlo. Rhywbeth dylswn ni fod yn gwneud yn ein gweddiau ni'n hynny. Mae'r dyfyniad yma gan Jen Wilkin o Village Church in America wedi helpu fy mywyd gweddi i yn aruthrol. Mae'n Saesneg yn rhywun i. If all we do in prayer is repeat the attribute of God back to him, that is enough. Os yr unig peth gwnawn ni wrth weddio yw adrodd yn ôl i Dduw pwy ydio, mae hynny yn ddigon. Ac mae'r un peth yn wir wrth ddod at ei air. Os i gyd gwnawn ni wrth weddio yw adrodd ei air yn ôl iddo, mae hynny yn ddigon.
Does dim pwysau wrth ni weddio i ddweud y fformiwlau iawn neu siarad mewn iaith ffurfiol. Yn wir, mae Iesu'n condemnio gwneud hynny mwyn just gwneud y pethau iawn. Yn hytrach mae Duw yn fodlon ac yn hyd yn oed yn annog ni i fymblan yn ôl iddo. Rwy ti'n ffyddlon, rwy ti'n dda, rwy ti'n gariadus. Mae dy gariad yn ymestyn hyd y nefoedd. Mae dy wirionedd hyd y cymylau. Mae Duw yn gweld trwy'r fluff a'r nonsens ychwanegol i'n gweddiau methiedig ni. Mae'n gweld y galon. Dyma be mae eisiau. Ein calonau ni. Mae eisiau ni. Mae eisiau ni i fod yn agored ac yn onest gyda gif. I ddringo i fyny ar ei lun a chwtio mewn a dweud wrtho'r hyn sydd ar ein calonau. A phan mae'n geiriau ni'n methu, mae hynny'n hollol iawn. Mae'r Beibl yn llawn o bethau i adrodd yn ôl iddo, yn llawn o sôn pa mor anhygoel ydy o a faint mae o'n heiddi ein clod. A phan hyd yn oed mae hynny tu hwnt i'n gallu ni. Mae geiriau hyfryd hyn i weld yn Rhufeiniaid 8. Mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid, oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddio, ond mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ni, a gochneidiau tu hwnt i eiriau. Mae'r ysbryd glân sydd yn trigo tu fewn i pob Cristion yn gweddio trosom ni, yn cyfathrebu a'n tad nefol mewn ffordd sydd yn rhy ddwys i eiriau. Mae'n cyfathrebu yn berffaith, oherwydd dyna pwy ydy o. Yr holl bethau sydd angen i ddweud, mae'n ymbil trosom ni, yn rhannu'n gymaint yn well na dyn ni'n gwybod hyd yn oed amdano ni'n hunain i'r arglwydd. Yr un sydd yn eistedd ar yr orsedd, yr un sydd yn abol i achub ac i weithredu newid. Mor raslon yw ein Duw ni ynde. Nid yn unig yn goddef ein gwendidau ni, ond mae'n defnyddio ein gwendidau ni mwyn cyfathrebu mwy amdano fo'i hun, ei gariad a'i berffeithrwydd drwy hynny. Pan dyn ni'n wan, yn lle pellhau ei hun ohono ni, yn lle dweud, wel, coda di fyny a wedyn ei rand yn y ti. Na, mae'r arglwydd yn closio, wrth ni gydnabod a cyfaddef mwy a mwy pa mor anabol a pa mor wan ydyn ni i estyn at Dduw. Mae o yn dod yn nes. Roedd ddiolch i ti o arglwydd ymysg y bobloedd, a chan molaf di ymysg y cenhedloedd, oherwydd mae dy gariad yn ymestyn hyd y nefoedd, a thwirionedd hyd y cymylau. A pwynt ola felly, sut mae Dafydd yn cael cysur yn yr arglwydd? Mae'r ansicrwydd mae Dafydd yn brofi'n y Salm yma, ynglyn ag os yw Duw yn mynd i ei helpu. Da ni'n gweld yn barod dau beth mae'n gwneud mwyn cysuro ei hun. Mae'n siarad gyda'i hun a i'w gwthio ei hun i foli'r arglwydd fwy. Ac yn ail, mae'n defnyddio gair Duw mwyn cyfleu ei deimladau, yn adrodd geiriau Duw yn ôl iddo mwyn i addoli. Ac yn olaf felly, dyn ni am edrych ar ddiwedd y Salm, sut mae Dafydd yn angori ei ffydd yn addewidion Duw, a sut ddylswn ni wneud hynny hefyd. Fel dwi wedi crybwyll yn barod, mae sefyllfa Dafydd yn debyg iawn i un Jehoshaphat. Mae byddin yn dod yn ei erbyn. Beth mae'n mynd i wneud? Mae dau opsiwn ganddo. I fynd gyda'i syniad cyntaf, casglu byddin a galw am help unrhyw un byddwn ni helpu, ac i ariannu pa bynnag ffordd bosib gan gynnwys mynd i drysordu y deml, neu gallai ymddiried yn niw a bydd o'n ymladd ar ei rhan. Dyma ble dyn ni'n cyrraedd yn adnod 5. Mae wedi siarad gyda'i hun a annog ei hun i foli yr arglwydd ac yn defnyddio ei air mwyn lliwio sut mae o'n meddwl ac yn gweddio. Ond hyn, mae o dal mewn trafferth, mae o dal yn stryglo, dydy popeth ddim wedi ddatrys iddo. Edrychwch yn adnod 5 a 6. Dyrchafan uwch na'r nefoedd o Dduw, a bydded y ogoniant dros yr holl ddaear mwyn gwaredu dy anwyliad, achub ath y heilaw ac ateb ni. Neu, yn fy paraphrase fi hun, help! Help! Wyt ti'n mynd i'n helpu ni? Neu ddim?
Mae'n gwneud be mae awduron y Beibl yn gwneud drwy gydol yr amser, galw allan yr hyn sydd yn ei gofidio, eu frustrations nhw, ar Dduw, at Dduw. Ble wyt ti? Pam bo fi yn y sefyllfa yma? Wyt ti wedi anghofio amdano ni? Dwi'n meddwl mae ymateb fel yma ddim cweit be dyn ni fel Cristnogion modern yn gwneud. Falle dyn ni'n rhy swil neu credu nad yw Duw eisiau clywed y fath beth. Y gwirionedd ydy, allan ni ddim fod yn bellach o'r peth iawn i wneud. Mae'n well i ni droi ato neu'n ansicrwydd a gofyn iddo, ble wyt ti? Alla gael dy help di, dwi'n teimlo ar goll. Mae'n well i ni siarad gyda Duw yn ystod y trafferthion hyn, yn lle stiwio yn ein meddyliau ni'n hynny, yn lle mynd yn chwerw ac yn galed tuag at yr arglwydd. Mae'n gwahodd ni, mae eisiau ni i wahodd o i fewn i'r sefyllfa. Mae eisiau ni i wahodd o i glosio ato ni. Yn y Salm yma, da ni'n gweld fod Dafydd yn troi at eiriau Duw yn Salm 60 i roi cysur iddo. Maen nhw'n atgoffa Dafydd o bwy yw Duw. Yn ei atgoffa o'r addewidion mae Duw wedi rhoi i Israel. Maen nhw'n atgoffa Dafydd mae Duw sydd yn sofran, fo sydd berchen popeth. Gan gynnwys y gwledydd hyn byddai'n mentro ei nerth yn erbyn Juda, yn erbyn Israel. A nid ydynt yn ddim i'w gymharu gyda gef. Mae gan Duw y grym a'r gallu a'r pŵer i wneud yr hyn mae wedi gwneud yn y gorffennol, sef achub Israel, a bydd yn parhau i wneud hyn yn y dyfodol. Ymateb Dafydd wedyn yw i bwyso ar yr addewid yma. Yn ei weddi'r arglwydd mae'n gofyn y cwestiwn yma. Ble byddwn ni hebddo ti? Beth yw'r pwynt i ni fynd allan i frwydro os nad wyt ti'n dod gyda ni? Please, arglwydd, helpa ni yn ôl dy addewid. Mae'n cael cysur a chryfder yn hyn i ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd, a bydd y sawl sydd yn gwneud hyn ddim yn cael ei siomi. Mae Beibl.net yn cyfieithu yr adnod olaf. Gyda Duw fe wnawn pethau mawr, ef fydd yn sathru ein gelynion. Dyma ni hyder yn yr adnod olaf ynddo. Dyma ni hyder sydd ganddo yn y darn diwethaf. Yn ei ansicrwydd os yw Duw yn mynd i achub nhw, mae'n gorffen y Salm, gyda Duw fe wnawn bethau mawr. Nid ni bydd yn sathru ein gelynion ni, ef bydd yn gwneud. Ond beth amdano ni? Does dim byddinoedd yn curo'r ein drysau ni, gobeithio. Wel, nath Magl i rannu rhywbeth ar WhatsApp grŵp Penuel ychydig o wythnosau nhw. Fideo falle bod rhai yn chi wedi gweld. Fideo gan y comedian Michael McIntyre. Roedd o'n esgus bod o'n mynd at rhyw swynydd, rhyw fortune teller gyda crystal ball oedd yn edrych mewn i'r dyfodol. A'r joc oedd roedd yr hen Michael McIntyre o 2019 yn dod at y dyn yma i weld beth byddai ei ddyfodol. Ond doedd 2020 ddim cweit yn ffitio mewn i beth byddai y dyn llynedd wedi gallu dychmygu. Gyda'r coronavirus a'r crisis economaidd sydd yn ynghlwm â hynny. Ac yn fwy diweddar gyda llygaid cymaint o bobl wedi agor at yr hiliaeth sydd yn dylanwadu ar ein bywyd bob dydd ni. Doedd o ddim sut oeddwn ni'n disgwyl pethau i fod rhyw blwyddyn yn ôl. Hyd yn oed 6 mis yn ôl. Mae'r byd yn teimlo'n wallgof braidd. Dwi'n siŵr fod rhan fwy yna chi heddiw yn gwrando yn ein gwylio, yn fwy sylwgar o lawer ac yn fwy doeth hefyd, a wedi bod yn ymwybodol o'r pethau erchyll hyn sydd yn digwydd ar draws y byd ers erioed. Ac fod eleni'n teimlo'n eithriadol, dydy ddim yn unrhyw beth newydd. Mae'r byd wedi cael dwylo blewog ers amser maith. Wel, yn y sefyllfa yma, gallwn ni wneud yr un peth â Dafydd, a throi at addewidion Duw i'n cynnal ni. O'n i'n darllen rhywbeth wythnos yma, ble roedd rhywun yn ystod y cyfnod yma wedi cael cysur drwy edrych ar addewidion Duw. Yr addewid y bydd Duw yn dod â popeth yn newydd. Bydd nefoedd newydd, bydd deiar newydd, a bydd cyrff newydd yn dod.
Roedd hyn yn rhoi cryfder iddynt i allu barhau drwy cyfnod ble roedden nhw'n fwy ymwybodol nac erioed fod y corff maen nhw ynddynt ar y funud yn un meidrol. Ac yn ein galluogi nhw i barhau, i edrych ymlaen yn ddisgwylgar i'r hyn sydd i ddod. I mi, addewid sydd wedi bod yn flaenllaw iawn yn fy mywyd i dros y flwyddyn diwethaf, i'r addewid yn Mathew penod 6. Ceisiwch yn gyntaf teyrnas nefoedd a'i gyrfiawnder ef, a rhoddir y pethau hyn yn ychwaneg i chwi. Mae Iesu yn dweud wrthyn ni bod ddim angen i ni boeni am y pethau hyn mae pawb yn mynd ar ôl. Bwyd, diod, cartref. Os ewyllus Duw ydi o, bydde ti'n cael y pethau hyn. Ac os nad ewyllus Duw, bydde ti ddim. Felly pam wyt ti'n poeni am y pethau hyn? Bydd Duw, dy dad nefol sydd yn dy garu di, yn gofalu ar dy ôl di a dy deulu di. Felly pam wyt ti'n stryglo i wneud hyn? Ymddiried yna fi. Ymddiried bod fi'n gofalu ar ôl y pethau hyn, a gei di wneud y beth ydw i'n galw ti'n wneud. Mae'n rhyddhau fi i gadw fy llyged ar Iesu Grist, i rhedeg y ras mae wedi gosod o'n blaen, a gwneud y gwaith mae'n galw ni'n wneud. Mae'r Beibl yn llawn o addewidion Duw. Llawn o addewidion am Dduw i ni allu cydio ynddynt a gweddio i Dduw ei hateb. Roedd Aaron hyd yn oed yn sôn wythnos diwetha sut bydde pwyso ar addewidion Duw i Noa wedi helpu y bobl oedd yn adeiladu tŵr Babel. A mae'r llyfryn y bach plant sydd gyda ni o'r enw adnodau ag addewidion. Mor syml, a beth mae'n gwneud mae adnod, mae disgrifiad byr o'r stori sy'n mynd gyda fo, ac mae addewid yno am bwy yw Duw. Mae rhain i gyd yn addewidion gallwn ni gydio ynddynt a gweddio i Dduw i gyflawni. Ac os ydych chi dal yn ansicr lle i ddechrau, mae gan John Piper o Desiring God erthygl neu podcast yn trafod yr addewidion sydd wedi helpu drwy gydol ei oes, a byddwn ni'n rhoi links i rhain gyda'r fideos yma. Y rheswm gallwn ni ddibynnu ar yr addewidion hyn yw maen nhw'n dibynnu nid ar nynnu, nid ar unrhyw beth sydd yn mynd i newid. Dyn nhw ddim yn dibynnu ar pris olew, pris aer, neu hyd yn oed unrhyw beth arall yn y byd hwn sydd yn gallu newid. Maen nhw'n dibynnu ar yr arglwydd i fod yn wir. Mae Hebreed 10 yn dweud, gadewch i ni ddal yn ddirwy atgyffais yn gobaith, oherwydd mae'r hwn a roddodd yr addewid yn ffyddlon. Mae'n tyngu llw yn ôl y peth mwyaf sicr sydd ei gael. Ond mae un rhybydd yn mynd gyda hyn. Mae addewidion Duw yn berffaith. Dydy o ddim yn newid. Does dim cysgod yn yr arglwydd oherwydd i fod o'n newid. Ond mae'n bosib i ni i gam ddarllen a cam ddehongli ei addewidion. A felly mae'n bwysig i ni i bwyso ar yr arglwydd ei hun yn hyn, a nid ar yr addewidion dyn ni falle yn credu ni'n meddwl yr ydyn nhw. Dwi'n meddwl yn enwedig am hanes Siadrach, Mesach ac Abednego wrth feddwl am hyn. Maen nhw wedi cael eu gobeithio nhw wedi chwalu'n llwyr. Maen nhw yn alltudion yn Babylon, yn gweithwasian i frenin gwallgof sydd yn galw, sy'n adeiladu deml anferth ohono'i hun ac yn gorfodi bawb i blygu glin ger ei fron. A pan maen nhw'n gwrthod gwneud hynny, mae'r brenin yn ei bygwth nhw fel hyn. Yn awr ydych chi'n barod i syrthio ac addoli'r delw o wneithym, pan glywch sŵn y corn. Os na newch, teflu'r chwiar unwaith i ganol ffwrnes o dan poeth. Pa dduw all eich gwaredu o'm gafael. Mae Siadrach a Mesach a Abednego'n ateb y brenin. Nid oes angen i dy ateb di ynglyn â hyn. Mae'r Duw a ddolwn yn alluog i'n hachub, ac fe'n hachub o ganol y ffwrnes danllyd ac o thafel dithau o frenin. Gwelwn ni yma fod y tri yn pwyso ar addewid yr arglwydd, bydd o'n ei cadw'n yn ddiogel. Hyd yn oed yng ngwyneb y disapwyntiad mawr o'i ceithglyd, mae'n dal yn ymddiried yn new a'i addewidion. Ond maen nhw'n mynd un cam yn bellach, a mae'r adnod nesaf wedi sticio gyda ddi. Yn adnod 18, mae'n deud hyn. A hyd yn oed os naw na, yr ydyn am i ti wybod o frenin, na wasanaethwn ni dy ddiwiau nac addoli'r ddelw air a wneithost.
Hyd yn oed petawn nhw wedi camddehongli a ddewis Duw yn llwyr, fel mae sawl person yn gwneud, mae Duw dal yn heiddi moliant nhw. Maen nhw'n cydnabod yn fan hyn fod yr arglwydd yn heiddi eu clod a'u mawl, hollol ar wahân o'i sefyllfa nhw. Fel dwi wedi dweud yn barod, dydy Duw ddim yn newid o un dydd i'r nesaf. Mae mawredd o sancteiddrwydd sy'n cael ei arddangos yn y Beibl dal yr un peth heddiw. A felly, os oedd o'n abl ac yn deilwng i gael ei addoli yn ôl pan oedd o'n achub yr Israeliad o'r Aifft, mae o'n heiddi ein moliant ni yng nghanol y sefyllfaoedd fwyaf anghysbell ac anodd. A dwi'n credu dyma'r lle gorau i fod yn llwyr, ac wrth gwrs mae William Williams yn dweud hyn mewn ffordd llawer gwell na fi, dwi'n siŵr. Mae Iesu yn fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o'i fewn ac o'r tu fas. Pob ffydd a dawn a ffurdeb mi lefa arnynt hwy, ond arno'i hun yn wastad edrycha un llawer mwy. Gweld wyneb fy anwylid, wna i'm hennau lawenhau, drwy'r cwbl ges i eto, neu fyth gaf ei fwynhau. Pan eloint hwy yn eisiau, pam fydda fi yn drist, tra caffwyd weleb wyneb siriolaf Iesu Grist. Mae addewidion Duw yn anhygoel. Maen nhw'n hollol sicr ac yn para yn byth. Ond nid nhw ydy ein Duw ni. Mae'n bosib i ni ddarllen nhw'n anghywir neu dadansoddi nhw i feddwl rhywbeth nad ydynt yn ei feddwl. Dyna sut ydyn ni'n dod ar draws prosperity gospel neu pethau fel yna. Mae William Williams yn tynnu ni nôl i edrych ar yr arglwydd ei hun, a dyna dyn ni'n gweld Dafydd yn gwneud yn y Salm yma. Mae Dafydd drwyddi gyd, falle bod o ddim yn sicr os yw Duw yn mynd i achub o'r frwydr, mae ei ymateb a'r ffordd mae o flaen Duw ydy plygu o'i flaen, cydnabod ei fawredd a'i heiddiant o fawl. Ac os bydd o yn achub nhw o'r frwydr, wel mae hwnna yn bonus, yn ychwanegol i hynny. Can molaf di ymysg y cenhedloedd, oherwydd mae dy gariad yn ymestyn hyd y nefoedd, a thwirionedd hyd y cymylau. O arglwydd Duw, helpa ni i fod yn bobl sydd yn siarad gyda ni'n hunain, yn atgoffa ni'n hunain o pa mor anhygoel wyt ti, beth wyt ti wedi gwneud troson ni, a sut mae hwnna yn gallu'n annog ni. Helpa ni bobl i ni fod yn bobl sydd yn defnyddio dy air di mwyn cyfathrebu gyda ti, mwyn siarad gyda ti, mwyn dangos i ti sut ydyn ni'n teimlo ar y foment honno. Helpa ni fod yn agored ac yn onest gyda ti mewn gweddi i ni beidio chuddio tu ôl i geiriau ffansi neu unrhyw beth arall, ond i ddod ato ti gyda calonau onest, i ddod ato ti gyda'r hyn sydd yn ein brifo a'r hyn sydd yn ein siomi, i ddod ato ti yn syth. Ac arglwydd, helpa ni i adnabod ac i bwyso ar addewidion di, i nerthu ni trwy credu a dibynnu a gweddio trwyddyn nhw arglwydd. Ond yn hyn i gyd, helpa ni ddim i gael ein arwain i ffwrdd i ddilyn pethau ffals, ond helpa ni arglwydd i edrych ar dy wyneb di yn llwyr, i edrych arna ti ym mhob peth. Helpa ni arglwydd i hoelio ein llyged arna ti, awdur a pherffeithydd ein ffydd. Ni'n gweddio hyn yn enw sanctaidd Iesu Grist. Amen. Ni'n gweddio eich bod chi wedi cael eich bendithio a fod yr arglwydd wedi symud yn eich calon chi. Os ych chi eisiau unrhyw fath o gymorth, neu weddi, neu os allwn ni fod o unrhyw help i chi, plis cysylltwch â ni. Mae digon o wybodaeth ar ein gwefan ni neu ar ein Facebook ni. Ac wrth sôn am y Facebook, i ni'n mynd i glywed nawr oddi wrth Elen, a falle bod rhain o chi wedi gweld y fideo yn barod ar ein Facebook ni, ond mae'n fideo sydd yn siarad, lle mae Elen yn siarad am ei phrofiad hi o waith yr arglwydd ni, ymwneud yr arglwydd yn ei bywyd hi yn y misoedd diwetha. Bore da, gobeithio fod chi gyd yn gwneud yn iawn yn ystod lockdown. Mae'r fideo yma jyst yn mynd i fod yn trafod sut dwi'n bersonol di profi Duw yn ystod cyfnod yma. So, da ni bron 4 mis fewn i lockdown erbyn hyn. So, I guess mae lot di newid. Dwi definitely yn teimlo dwi di profi Duw ar 2 fel
lefal gwahanol, na i ddeud. A'r cyntaf ydy mewn bywyd dydd i ddydd yn ystod cyfnod gweddi a cyfnodau ddarllen. Teimlo fel bod Duw yn explainio lot i fi yn ystod yr amseroedd yna ac yn cysuro fi lot. Obviously, fatha, mae bob dim yn y pandemig di bod mor up and down a lot o ansicrwydd ac ansefydlogrwydd a ddim yn gwybod beth sy'n digwydd o diwrnod i ddiwrnod, ond yn lle panicio neu pan dwi di teimlo eisiau panicio, yn lle gwneud hynna, trystio'n Duw a sbio arna fo am esiampl a chwilio am heddwch yna fo a gwybod dwi ddim yn gorfod poeni achos mae Duw mor fawr a mae o eisiau gwachod ar ôl ni gyd. A'r air lefal wedyn ydy fatha ges digwyddiadau mwy fel mawr. So fatha nathon ni gorau ail trefnu prodas ni. Dwi wedi symud tŷ i gyd yn ystod lockdown a mae'r pethau yna wedi bod yn really scary a really nerve-wracking a ddim be oedden ni'n disgwyl o gwbl. Sa'n ni beth i gallu cynllunio ar gyfer y pethau yna. Maen nhw jyst wedi bod hollol allan o reolaeth ni, ond diolch byth mae Duw yn gwrando arno ni mewn gweddi, mae o yn agos ata ni a dwi'n sicr yn teimlo bod fi wedi profi agos atru Duw a cysur Duw a hefyd sofranaeth Duw, gwybod bod o yn gwybod mwy na fi ac yn gwybod yn well na fi a mae wedi bod yn rili hawdd trystio fo achos bod fi'n gwybod hynna. Wel, dyma ni wedi cyrraedd diwedd yr oedfa, ni wedi gadni i orffen, a diolch i chi am ymuno gyda ni, pob bendith i chi, bendith yr arglwydd arno chi. I ni'n gweddio y bydd ar waith yn eich bywyd chi yr wythnos yma eto. Welwn i chi wythnos nesaf. Yw'ch holl bwerau, brenhinoedd byd, yw'ch holl ddoethineb a ffyrdd hunanol dyn, yw'ch pob rhyfeddod, pob profiad allai gael, ma'ch berson di yn sanctaidd drwyddi draw, goriwch pob teyrnas, pob gorsedd wag, uwchlaw pob gorches uchelgais a boddhad, uwchlaw pob cyfoeth a phopeth dan y rhod, rwy ti yr un am carodd cyn fy mod. Ar y groes tawelwyd llyd y nef fy mhechodi a dalwyd trwyddo ef a ddaeth i'r byd a ddaeth yn ddim yn ddiw a dyn i gymryd bai sy'n neiddo i fi. Yw'ch holl bwerau, brenhinoedd byd, yw'ch holl ddoethineb a ffyrdd hunanol dyn, yw'ch pob rhyfeddod, pob profiad allai gael, ma'ch berson di yn sanctaidd drwyddi draw, goriwch pob teyrnas, pob gorsedd wag, pob gorches uchelgais a boddhad, uwchlaw pob cyfoeth, phopeth dan y rhod, rwy ti yr un am carodd cyn fy mod. Ar y groes tawelwyd
Dduw a dyn i gymryd bai sy'n neiddo i fi.